Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve hk'e, teˇ nyi ma kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ December ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu a, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 24 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, caˬ yawˇ teˇ shiˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ ce leh, maˇ luˬ maˇ suh ve k'o, awˬ yawˇ teˇ shiˍ tiˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, luˬ k'ai suh k'ai ve k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Nawˬ luˬ k'ai k'o, shu daꞈ la ve. Chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to g'a naˬ tuˬ ve, g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o, maˇ te gaˇ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ peuˬ taˆ awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ nawˬ aꞈ tcuh laˇ k'o, hk'e toˆ baˬ ve, awˬ peuˬ taˆ toˆ baˬ ve te k'oˆ laˇ k'o, maˇ te gaˇ. Naˉ jaˇ ve naˍ bawehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ maˬ ce luˬ e k'o, yaꞈ e leh ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ aˉ hkeh hpehˇ ce laˇ kaꞈ, maˇ k'ai haˆ, maˇ te gaˇ. Mvuhˇ k'ai k'o, ngaˬ tiˉ yaꞈ e ve pa taw ngaˬ ceh tiˉ naˬ la suh la ve dawˇ ve, maˇ heˆ k'o suhˆ cehˬ hk'oˆ teˇ ceuˬ ceuˬ k'ai pa taw ca taˆ yuˬ tuˬ k'oˆ htaˇ, a shu kaꞈ maˇ taˆ e gaˇ, taˆ e k'o ce la ve naˬ la ve k'oˆ gaˇ ve awˬ haˍ ve awˬ ceuˬ leh a shu yawˇ awˬ to naˬ la ve awˬ ceuˬ k'o maˇ te gaˇ leh, jaw hpaweh gaˇ ve chi awˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ha k'aˉ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ, a shu yawˇ awˬ to awˬ paˉ a shu yawˇ pawˍ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ha k'aˉ leh a shu yawˇ htaꞈ pawˍ ve ceh ceh, uiˍ la mvuh la maˇ g'a, daꞈ la maˇ g'a, awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ kuiˬ hk'aw lo hk'ai taˇ jaw tuˬ yoˬ le. Shaˍ ma yawˇ nyiˇ yawˇ tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, teˇ yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo bvuhˇ loꞈ e leh ngaˬ ve awˬ g'euˆ bon miˬguiˬ hk'aw hk'a gaˬ iˉ kaˆ chawꞈ g'a htaˇ kaꞈ ngaˬ loꞈ e tuˬ ve, peuˬ k'o ngaˬ ve awˬ cehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e te tawˆ la leh awˬ cehˬ lonˉ hpehꞈ tcuh tuˬ ve, ngaˬ ve shaˍ ma cehˬ chi k'o shaˍ ma tu tu la tcuh tuˬ ve, shaˍ ma tu tu la leh awˬ shiˍ shaˍ ma cehˬ cawˬ laˇ k'o awˬ shiˍ hk'a biˇ shaˍ ma yawˇ hk'a biˇ g'a tuˬ ve ngaˬ te tuˬ ve k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yawˇ k'o maˇ heˆ, po htoˇ ve, mvuhˇ miˬguiˬ hk'aw teꞈ chiˉ maˇ mawˬ k'o ngaˬ hui ve awˬ geu nuˇ ve g'a k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve, kawˆ jaˇ peuˬ meuˬ cawˬ naˍ, hpfuhˇ tiˍ teˇ hpaˍ cawˬ naˍ, aˬ htoꞈ ma te luˬ a naˍ maˇ shiˍ. Oˇ k'o awˬ yeˬ chi k'awꞈ yeˬ toˇ leh awˬ na k'awꞈ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ moˍ teˇ hkui nuˇ teˇ hpaˍ, vaꞈ teˇ hpaˍ laˬ leh ca geuꞈ caˇ la naˍ maˇ shiˍ, a loˉ ngaˬ lehˬ maˇ te gaˇ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ hawˇ miˬguiˬ awˬ geu loꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ cehˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ k'oˆ ve, awˬ yawˇ teˇ yawˇ chi awˬ tuˬ ehˉ tawˆ la leh awˬ geu miˬ chaˇ hk'aw loꞈ e leh, shaˍ ma cehˬ lonˉ hpehꞈ la leh shaˍ ma tu tu la leh shaˍ ma yawˇ hk'a biˇ hpehꞈ la ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ geu kaꞈ maˇ yaꞈ e haˉ leh awˬ cehˬ kaꞈ maˇ taˆ la haˉ ve awˬ yawˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh, g'aˇ ma peuˬ g'aˇ yehˇ shiˍ leh gaˆ gaˆ leh tawˆ la sheˍ ve pa taw teˇ hk'e tiˉ g'aˇ ma peuˬ htawˆ caˇ k'ai sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ha k'aˉ leh a shu yawˇ awˬ to te cawˇ ve htaꞈ maˇ te leh, te cawˇ ve htaꞈ maˇ te leh taꞈ iˉ chehˇ ve teˇ yanˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ piˇ laˇ chehˇ ve shaˍ tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 24 k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ ve, awˬ yawˇ teˇ yawˇ k'oˆ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo ce leh maˇ luˬ maˇ suh k'o, yawˇ hk'aw yawˇ teˇ yawˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. G'aˇ htawˆ caˇ k'ai ve awˬ yawˇ hk'e ceh k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ luˬ leh suh k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ k'o, shaˍ ma yawˇ g'aˇ g'awˆ maˇ g'awˆ caˇ k'ai ve shaˍ ma yawˇ teˇ yawˇ chi awˬ cehˬ hpehꞈ la leh awˬ tu tu la leh, shaˍ ma yawˇ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ, mvuhˇ naw k'aw jaw htaꞈ maˇ teh taˉ leh miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ te k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve k'aw jaw htaꞈ teh taˉ leh chaw yaˇ hk'a shuˍ paw la leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ taˉ ve pa taw, chaw yaˇ ve maˇ maˇ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Christmas ve awˬ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shu yawˇ chehˇ daꞈ ve, a shu yawˇ hpehꞈ sha ve, a ma k'ai gaˇ kaˆ jaˇ, a ma piˇ gaˇ chaw piˇ a k'o ngaˬ hui cawˬ ve mawˇ jeˬ chi yawˇ k'ai ve k'oˆ leh, ngaˬ hui hpawˇ lo yawˇ e ve naˬ hkanˍ ve, piˇ ve maˇ cawˬ cawehˬ k'o awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui ceh tiˉ luˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ai teh taˉ leh awˬ to pui g'a k'ai ve teˇ mehˆ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh piˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve naˉ, awˬ bon maˇ maˇ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve le. Ngaˬ hui ve hpu, poˆ tehˉ hk'aw guˇ piˇ hk'aw dawˇ a ve chi, guˇ piˇ hk'aw dawˇ a ceh k'o nawˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve guˇ piˇ hk'aw dawˇ a ve chi yaꞈ yuˬ tawˆ leh oˇ loˍ ve chaw teˇ kaˬ lo ngaˬ hui nawˬ piˇ a htaˇ, chaw maˇ maˇ awˬ pon awˬ bon g'a ve yoˬ mehˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve chi pa taw, nawˬ luˬ k'o shu daꞈ la ve, nawˬ geh ve awˬ ceuˬ nawˬ geh poˆ tehˉ hk'aw nawˬ geh yawˇ k'ai k'o, shu geh maˇ la ve, k'o nawˬ maˇ la tuˬ teˇ g'aˇ laˇ, shu geh maˇ la tuˬ te laˇ gaˇ teˇ g'aˇ laˇ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a loˍ lehˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi shu geh gaˬ e leh, nawˬ geh yawˇ k'ai leh shu daꞈ la ve maˇ la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ awˬ yanˇ chi hk'aw ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nyi leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 38 awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ haˉ Maˍriˆ geh lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ pa taw, yaˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ca k'oˆ laˇ ve htaˇ, ngaˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ heuˆ sheˍ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ geh maˇ chehˇ jaw, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ pa taw, nawˬ yaˇ hu leh yaˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 38 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 1:38 k'o, Maˍriˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ laˇ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Maˍriˆ yawˇ yaˇ miˇ haˉ g'a hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ ve sheˍ liꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ-a-oˬ k'oˆ ve, chi pa taw luˬ k'ai laˇ sho k'ai laˇ maˇ heˆ lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui ve awˬ viˉ lonˉ hpehꞈ ve caˬ buˉ teˇ hpaˍ k'o, Maˍriˆ htaꞈ awˬ e lonˉ teˇ g'aˇ lo chehˇ kuiˬ hk'a leh chehˇ leh taˍ uiˍ chehˇ ve, sho-eˬ ve laˇ maˇ sho-eˬ. Sho-eˬ ve maˇ heˆ lawˬ le. Leuˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ geh lo yaˇ hu la peuˬ tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, Yoˇsehꞈ chi a yehˬ hk'aw baˬ tuˬ gu ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ paw la tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a shu hpehꞈ ve awˬ lawn Yoˇsehꞈ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, Yoˇsehꞈ zuhꞈ nawˇ la htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Maˍriˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ ve maˇ heˆ k'o, yawˇ hpaw e tuˬ te ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh k'awꞈ heuˆ ve k'awꞈ te ve. K'oˆ gaˇ ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ ve sheˍ liꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve maˇ dawˇ nyi-oˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na nyi leh hk'a biˇ chiˇ aꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ chi nyiˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh chiˇ aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ dawˇ nyi leh, a shu yawˇ g'a na kaꞈ, a shu yawˇ g'a luˬ kaꞈ, a shu yawˇ g'a tuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon te k'oˆ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ ha k'aˉ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ti mi hk'aw lo caˬ meh jaˇ peuˬ kaꞈ, caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve law ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yawˇ taˍ ve ponˬ laˬ ve 2000 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ti mi hk'aw lo caˬ meh jaˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ 100 g'aˇ k'o 100 g'aˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ. 100 g'aˇ k'o 50 g'aˇ teˇ hkuˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve. K'o, maˇ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ maˇ k'oˆ, htaiˇ miˬ maˇ k'oˆ, chehˇ taˍ ve ngaˬ hui bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ awˬ pon, shu ve co ha k'oˆ ve chaw meh jaˇ-oˬ ve caˬ hk'e le yoˬ. Maˇ g'euꞈ-e k'o, k'awꞈ-e k'o, hteh k'o, luˬ k'ai tuˬ ve, yawˇ ve co ha moˍ naˆ awˬ hk'aw gaˬ tuˬ ve, oˇ gaˬ k'o htaꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ le k'o, ngaˬ hui htaꞈ maˇ ca maˍ laˇ ve k'oˆ ve, k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ma taw nawˬ maˇ maˍ ve le k'o, k'oˆ laˇ gaˬ-oˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21, 19, 20 k'o, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ caˇ te-oˬ tehꞈ k'oˆ a ve law. Hk'a dehꞈ tcuh laˇ-oˬ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh ngaˬ hui taꞈ iˉ chehˇ ve k'o, shu ve co ha teˇ hpaˍ luˬ k'ai k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ, yaꞈ nyi mehˉ k'ai ve co ha chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ ve loˍ jaˇ mehˍ. A shu yawˇ ve yehˬ g'a caˇ tuˬ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ shu mvuhˇ shu miˬ gaˬ tuˬ ve leh a shu yehˬ hteˇ g'a k'oˆ ve k'o, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ ve yehˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve, awˬ tcuhˉ yawˇ htaꞈ hawˍ ve yehˬ teˇ yehˬ heuˆ gaˇ ve, awˬ tcuhˉ yawˇ htaꞈ hawˍ ve hk'e k'ai ve laˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ laˇ, mawˬ tawˍ sehˍ kehˬ laˇ, a shu yawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve heuˆ gaˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ biˇ peuˬ htaˇ awˬ kaꞈ awˬ nu ngaˬ hui te ha tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e le maˇ dawˇ nyi leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw nawˬ chehˇ daꞈ k'o, shu tuꞈ hkanˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ chehˇ daꞈ leh nawˬ aˉ hk'aw chehˇ maˇ daꞈ leh nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ te g'aˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ k'o, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui shu htaꞈ nawˬ awˬ to maˇ k'ai gaˬ k'o, k'ai gaˬ ve chaw htaꞈ g'a tcuh peuˬ ve yoˬ. K'ai gaˬ ve chaw htaꞈ nawˬ tcuh peuˬ k'o, tcuh peuˬ ve chaw htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ g'a ga piˇ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ te g'a laˇ maˇ te g'a. Te g'a ve chaw ceh te g'a ve Liꞈ hpu hiˉ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ te maˇ g'a, haˍ ve a hkanˍ maˇ g'a. Chi pa taw te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve. Nawˬ ga piˇ pa taw nawˬ geh mawˇ jeˬ yaweh ve laˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha piˇ ve ceh, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha piˇ ve, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ taˇ ve bon yehˬ lo cawˬ ve hpu tanˇ chi htaꞈ ceh teˇ cuˇ leh ngaˬ hui kanˉ ceh te kaꞈ te maˇ peuˬ. Chi ve awˬ leuˉ k'o nawˬ ve yehˬ k'a ngaˬ ve yehˬ k'a hehꞈ, chi ve oˇ ve chi ve oˇ ve k'oˆ leh k'awꞈ yuˬ tawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ ha lehˬ, bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ ga piˇ te piˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve ceh ceh shu loˍ ve htaꞈ maˇ biˇ la. Nawˬ geh lo yawˇ k'ai htaˇ shu loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ biˇ la g'a ve pa taw, nawˬ maˇ tuꞈ hkanˍ k'o, shu awˬ bon maˇ g'a le. Maˇ hkawˇ k'o taˍ daˍ naˍ, taˍ dawˇ tuˬ, naˍ maˆ naˍ dawˇ tuˬ taˍ laˬ mehˍ k'oˆ ve hk'e le. Laˇ hoꞈ hkawˇ kaꞈ, piˇ chaw hkawˇ kaꞈ k'oˆ lo naˇ shaˍ shaˍ naꞈ k'oˆ ve, sha ve chaw naˬ htaˇ naˬ ve chaw sha la tuˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh ngaˬ hui kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ve k'aw jaw htaꞈ yaꞈ la ve tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ hoꞈ ha kaꞈ teh taˍ ve, chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceˬ ve awˬ ha htaꞈ veuꞈ deh ve yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ nyiˇ ngaˇ teˇ chi hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'aw chehˇ ve yoˬ mehˍ laˇ. Chi pa taw, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ luˬ ve k'o shu daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ yuˬ tawˆ leh shu aꞈ piˇ k'o shu loˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ yoˬ naˉ. Mvuhˇ ve hk'awꞈ teˇ hpaˍ nehˬ la tuˬ yoˬ, loꞈ hk'oꞈ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ geh lo yuˬ tawˆ a htaˇ nawˬ ciˉ ce yawehˇ k'oˆ kaꞈ shu loˍ chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ biˇ la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo nawˬ aˬ htoꞈ ma shu nawˬ piˇ tuˬ le. Nawˬ ve mawˬ tawˍ hkaˇ, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ laˇ, nawˬ awˬ to laˇ, nawˬ awˬ to k'ai g'a k'o nawˬ awˬ to te tuˬ loˍ ve, nawˬ awˬ to k'ai maˇ g'a k'o hpu tanˇ nawˬ ca g'a ve yuˬ leh piˇ tuˬ loˍ ve, oˇ ve ceh tiˉ maˇ law, nawˬ awˬ to g'a k'ai maˇ g'a, hpu tanˇ kaꞈ piˇ maˇ g'a, nawˬ bon hk'a leh lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve, a yeˇ uiˍ ve nawˬ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh nyi ma awˬ hk'aw keu taˍ leh yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ chiˇ baˬ g'a htaˇ, nawˬ shonˇ htaˇ, nawˬ kuiˇ k'ai luˬ k'ai htaˇ, awˬ bon maˇ maˇ cawˬ la tuˬ ve pa taw, neˇ maˇ geh ceh tiˉ cawˬ ve k'o, sha ma yawˇ hk'a shuˍ yoˬ. Meuˇ g'aˆ laˬ leh htawˆ caˇ k'ai ve awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'aw loꞈ e leh tawˆ la ve k'o, awˬ cehˬ k'o awˬ shiˍ maˇ maˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh shu awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon te ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le hk'a leh na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˇ kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aˬ g'a nawˇ la peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yaꞈ kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ jehˇ taˍ ve yoˬ. Hpu shi ca ve kanˉ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o jehˇ taˍ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ kanˉ te chehˇ tuˬ yoˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ ha lehˬ ve guiˇ toˇ ve pyawˬ toˇ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon mawˇ vuiˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e, shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyaˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ tanˍ leh yaꞈ teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui geh lo luˬ k'ai shoˆ k'ai k'o shu geh lo daꞈ la tuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui hpawˇ lo g'a luˬ cawˇ ve g'a shoˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ ha k'aˉ leh, luˬ g'a shoˆ g'a ve hk'aw chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ biˇ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn nyi ma shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh ponˬ laˇ-oˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve tuˬ gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ awˬ haˉ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma ngaˬ hui loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Neˇ haiˬ beˬ ve lo ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a te hk'a dawˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Naˬ hoꞈ nawˬ yaꞈ k'a meuˇ ve, Yeˍsuˆ chaw yaˇ paw la ve, miˬguiˬ hk'oˆ ha daꞈ pehˬ daꞈ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ daꞈ, chaw yaˇ chi ma hk'a peu-eˬ-oˬ, ha lehˬ ha k'a tuˬ laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ lo paw la peuˬ. Naˬ hoꞈ nawˬ yaꞈ k'a meuˇ ve, Yeˍsuˆ chaw paw la ve, miˬguiˬ hk'oˆ ha daꞈ pehˬ daꞈ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ daꞈ, chaw yaˇ chi ma hk'a peu-eˬ-oˬ, ha lehˬ ha k'a tuˬ laˇ-oˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ leh, ha lehˬ leh, miˬguiˬ Jawˇmawˇ haꞈ yuˬ chiˇ mvuh lo, chiˇ mvuh lo, yawˇ htaꞈ hk'a mui chiˇ mvuh chaw hk'a peu-eˬ, chaw hk'a peu-eˬ, nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ paw peuˬ, g'awˬ leh hpehˇ la tuˬ ve awˬ Jawˇmawˇ. Mvuhˇ naw yaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, Yeˍsuˆ co co Jawˇmawˇ yoˬ. Mawˇ yaˇ hk'a yawˇ yaꞈ la ve, yaˇ miˇ ha geh paw la ve, G'uiˬsha chaw yaˇ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ, ngaˬ hui geh yawˇ chehˇ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ lo paw la peuˬ. Mvuhˇ naw yaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, Yeˍsuˆ co co Jawˇmawˇ yoˬ. Mawˇ yaˇ hk'a yawˇ yaꞈ la ve, yaˇ miˇ ha geh paw la ve, G'uiˬsha chaw yaˇ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ, ngaˬ hui geh yawˇ chehˇ la peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Ha lehˬ leh, ha lehˬ leh, miˬguiˬ Jawˇmawˇ haꞈ yuˬ chiˇ mvuh lo, chiˇ mvuh lo, yawˇ htaꞈ hk'a mui chiˇ mvuh chaw hk'a peu-eˬ, chaw hk'a peu-eˬ, nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ paw peuˬ.